Ew biryare Bexda biryara day û wergirtina bacaş nanpêja ji 2017 were Bexda ragihandî ku ne yasayî ye. Wextê ne yasayî bitin me hingê me mafê heye yani em sikolayê tomar bikin, me mafê heye em taleba tewîzê bikin, em taleba tewîzê bikin. و biryara hanê me dîtî cemaetê bi xwe kiriye încazek jî yani ku ev ev qenciyeke li me xudan firna kirîne. Ev biryara hanê bes bacê digirtin. Bace jî eva baca derametî ye, eva nanpêjiya ve û gelek silkidî ve girêdayî ye. Teqrîben 40 heta 50 hezar heta 100 hezar ne zêdetir e. İcazat icazet me firna heta 700 800 hezar bitir lê çin. Vê biryara hanê mişkiliyet me hel nabin. Mişkiliyet me yani maanatê me yê serekî ew in Or giran e, gaz giran e. Ev ev mişkîla me ye. Her ferdekî arî wextê ji Tirkiyê têtin li derê di gumrikê sînorî derbasî Duhokê û herêmê dibîtin. Her ferdekê arî bo zanîn me telefona tacira kirî 9500 heta 10000 ê li ser fer êk ferdê arî. Anku wextê taneke arî bi me têt em 200 hezara zêdeyî taqeta xwe em deyne tacirî. Boçî çunkî tacir jî 200 hezara her tanekê arî didete hikmetê. Gorey hikûmetê wekî dibêjit em tacira zarîbêjê wergirtî ne. Tacir her xudanê xwe faydê xwe ye. Tacir vêrê de wekî arî 20 hezara dikire dide me 21 hezara faydê wî mehdûd e. û eger bi 80 hezara jî bikire dide me bi 81 hezara. Kewate hikmet li vêrê wextê zarîbê dante ser arî ew zarîbê bi labzan dante ser me hejara. Ew zarîba ji tacirî werdigirit rastewxwe tacir jî ew ê zarîbê ji me werdigirt. Ev jî barekî gelekî giran e bo me. Heger Hikmet gelek xêra me daye. Ewan 4-5 milyonê salane em herwe wekî zarîbe deyne tacirî. Bila bêt evî keysê bi me çareser ket. Ma ev 25 heta 50 hezara dê 40 min û Ebdulezîzê xwe lê eş ketin.